Qangarsuaq tamarmik eqqaamalluarpaat juullip unnoqqaataani Palæstinami annaassisup nunamiikkallarami angallavigisaani. Qangarsuarlu Daavip sakkuni sukaterluarlugu tussiarfigisartagaani Guuti nersorlugu. Salomoullu oqaluffissualiorfiani asseqanngitsumik pinnissusilimmi silarsuarmi. Libanonip orpiinik iinitiallu illernartuutaanik pisatalimmik. Qangarsuarligooq poorfiitit neriorsuutigigaat inuilli tusorumanngitsaat Guutillu oqaasia nalinginnarineqartoq. Kaldiarillu sakkorsuarnik innermillu pioneerutikkaat Israelilli siammartillugit naalliuutitatut Babylonimut. Terianniat tulukkallu kisimik inigileraat Aaperaap kinguaa aliasugaarlutik qianngammillu issiasut Eufratip kuussuini. Taavali Naalakkap innuttani naakkigilerpai nipaallu tusarlugu. Kingumullu nunaannut utertitippai, kingumullu oqaluffissuit sananeqarput. Narsarsuillu naggorissarneqarput, qangatullu kingumut alianaalligaarpoq. Poorfiitillu qangatut neriorsuutigaat oqarlutik: Nuna pinnersagaarit inuinaa piginnaanngoritsi, kunngissarsi aggeqqajaalerpoq. Illorpannguit Betlehemimi atillit avataaniipput savani paarsisut. Savaatitik uninngatippaat qangarsuarli Daavip illuutiminik pinnguartarfiani. Savaatitillu paaraat. Unnuarli qiterarmat sila taaqaa qilallu nuiavoq. Paarsisullu tamarmik qiiaarserniarlutik immusimapput. Tassanngaannarlu qaammalerpoq, ulloriarsuarlu pavannga nuiatigut anillappoq kangianit. Tupinnartumillu ingerlalluni unippoq Daavip illorpannguaqarfiisa qulaannut. Tassani annaassisoq inunngussammat paarsisullu tupigusugaalerput uummamminnillu inunngortussamut erinisut ilagigamikkit. Sallusuissut inuunermut naassaanngitsumut aqquteqartoq tassuuna tusaamagamikku. Neriunnermik ilimattannermillu ersigaarlutik isiginnaarpaat ulloriaq. Qilammiorpaluttullu erinaat tusarnigaartut naleqanngitsumik usoruuppaluttut nipittuumisaartut tusaavaat. Soorlu ajugaanermik nersuerpaluttut. Aammalu soorlu meerarpassuit erinaat nuannaarnermik tussiaqatigiissut. Ataatsikkoorlutik erinarsorpaluttut. Unnuarlu tarrartut taaqaaq qilammiorpalunnerlu inuiappassuit nipaatut nersuerpaluppoq. Nipituneriartuinnarluni. Paasissaallualerporlu juullimik siullerpaamik pilluaqquserpaluttut ima: Erseqinasi, ata tipaattugaarnartorsuarmik tusassaasi, annaassisussaq ilissinnut inunngorpoq. Imalu: Guuti qutsinnermiittoq usornarsigaarli eqqissinerlu nunamut pili, inuillu nuannaarneqarlit. Tamakkualu pereermata paarsisut erngerlutik atisatik ativaat ujarumallugu inoorlaaq Daavip illorpannguaqarfianiittoq. Inuiappassuit tamarmik nuannaarutissaat. Savarpassuillu qinerpaat nanillugulu savaaraq quiniutitut tunissutigiumallugu. Illorpanngualiarput, ilartillu nukappiarannguaq isikkani marlunnik ukiuli qimappaat, kingunerminni savanik paarsisussaq namminneq Betlehemimut inunngortunnguaq ujassagamikku. Aallartullu tumaarpalunneri aanngarput. Nukappiarannguarli taaqisumi kisinngoruppoq savaatit akornanni. Mannalu pillugu isumaliulerami qullilingaalerpoq. Isaalu imerlaarsinermik ulikkaarput. Nammineq aamma naalungiarsunnguaq nersutit nerisarfianni innangasoq takorusungaaraluaramiuk seeqqumiarfigiumallugu. Isumaliorportaaq. Uangattaaq meerannguuvunga. Meerannguuttaaq usorunnera Guutip naammaginnginnerpaa. Savannguit uninngalluarput qimminnguillu qimaanavianngillat. Illorpannguillu qaneqaat. Taama isumaliorami nakagavoq. Kisianni utoqqaanerusut ikinngummi peqqusaat naalannginnavianngilai savannguillu qimannaviarnagit. Taamaatillunili malugilerpaa kingaattumik tuimigut attorneqarluni. Qiviaramiullu takuaa nukappiannguup immisut inuusutsigisup attoraani. Takornartallu qaavani qaamanersuaq akisuppoq. Atisaalu annoraarnerngup nuisanerisa akornagut soorlu qaammatiginneq akisuttoq. Ajaappissilu tigummivaa. Savani paarsisut ajaappiata assinga. Oqalutsillunilu ajaappissani nunamut torrusimavaa oqarluni: Qiaqinak. Ullumimit aallarnerluni meeqqat juullip nalliuttoraat nuannaarfissaat. Tamatuminngalu arsaarneqassanngillat. Takunnga. Uanga meeqqat inngiliisa ilagaannga qullilinernik katersisartoq. Takukkit qullilinitik kisippakka tuppallerillu. Uummappit kipilerfianut aallarlutit uanga savaatitit paarissagakkit. Mulunerni kingoraarlutit. Taamaattorli nukappiarannguaq uniinnarpoq, maniguutilerlunilu inngilinnguaq isigalugu oqarfigaa: Qanoq kisimiillunga aallarsinnaavunga tunissutissaqarnanga? Nersutit nerisarfianni innangasunnguup saanut ilisassaqarnanga. Inngilinnguarlu qungujuppoq, nunamullu tikkuarluni isikkani illuarpai. Tikkuarmallu tumaasa, tumaani naasoq kuultiusoq naarlaaq takuaa. Inngilinnguarlu oqarpoq: Tassa illit tunissutissat annaassisussamut inunngortumut. Taaguuteqassaarlu nunami naasut tamarmik tunissutaannik. Illillu tunissutigissavat minguittoq pinningaartorlu. Uummatinnguavit assigimmagu. Tassalu tunissutit tamarmik ajunnginnertaat meeqqat Guutimut tunissutissaa. Juullimi Iimunip tunissutisiai. Juullip unnukkuutaani angalavimagaanni illorpassuaqarfimmi takusassat igalaat tamangajammi qaamagaartarput. Matuisa ikersimanerisigut igalaalluunniit saaguisa avataasigut naneruuterpassuit ikitersimasut juullip unnukkuutaani. Iimuuni nukappiaraq palasip qitornatuaa unnuk tamanna isersimavoq angummi allaffiani. Nuannaarnermik qilanaarnermillu erinittagaarluni arnami qaaqqusinissaanik. Matulu ornittarpaa inimut allamut, matuersaaserfikkullu naalaartarpaa arni angalarpaluttoq nipaarsaarluni. Ilaannilu tusarsugisarpaa suluarpaluk Kristusip inngilinnguutittarpaalu. Juullip pilluarnartuinik tunisiartortoq. Taamaattorli matuersaaserfikkut ittuarnianngilaq Nuannersussat pilluarnartussallu takuinnarumanagit sunnani. Angutaatali suli ataasiarluni juullimi tussiutinnguaq atorallaqquaa. Erninngui erineersaartillugu. Kiisalu arnaa piuaattumik qaaqquserpaluppoq. Matukkullu iimuuninnguaq qiimmattangaarluni iserpoq inimut orpiliorfimmut qaamangaartumut. Tupigusunnermillu nuannaarnermillu takusaqanngingajappoq. Orpik naneruuterpassuarnik qaammaqqutilik qaamangaarmat. Naak siornagut juulli pallilermat kissaatai amerlangaaraluartut. Kristusinnguup juullimut nassatai ilami amerlangaarmata. Angutaatalu tamaasa tunniunneq sapissagaluarpai. Massa asangaaraluarlugu erninngui. Maannali nuannaarnermi kissaatini tamaasa puiorpai. Kunngisullu pisuutigisugilerpoq, tunissutisiani takuleramigit imaattut. Atuakkat marluit, arlaat oqaluttuat Biibilimi pisut, arlaalu timmiarpassuarnik assiliartallit, allanillu nersutit assiginik. Aqerlullu qalipalluarsimasut sakkutuut assigi. Assilissallu qalipaateqanngitsut nammineq inussaata qalipatassai. Qalipaatillu angisuut. Aputikkullu qimussiutissaa kavaajaq qaatiguussaq, aaqqatissaalu mamartorpassuillu tamalaat, qimmiusat nersutaasarpassuillu sukkuusut. Ila iimuunnip tamaasa qimerloorneq sapingajappai amerlangaarmata. Naammassimmallu arnaata orpiup naneruutaa supivai, taavalu naneruut ikippaa, ukiortaarpat orpik aamma ikiteqqissammat. Angutaatali aqagumut oqaluusissani ataasiarluni atuaqqikkumagamiuk allattarfimminut mattukkallarpoq. Arnaatalu nerisassiukkani inerluariartorpai juulliaqqami unnukkorsiutissatik. Taamaattorli iimuunnip kisinngorukkami maluginngilaa nuannaarnermik. Kiffatoqarli Liisa ammaqquuppoq, assamminillu iimunni qaaqquaa. Ornimmanilu nipikitsumik oqarfigaa: Iimunni, sakkua allissi Grevikkut ernerata tunissutisiai unnuk manna takorusunngiligit? Taama aperaa iimunni Grevikkut kiffaata Liisap, Grevikkut tiitoriartormata inaat inoqanngillat. Iimunni nangaavoq pissarpassuani qimalluigaluaramigit. Grevip ernera taama pinnertigisumik peqanngitsuigamiuk. Taamaattorli Liisatoqaq naalappaa, arpallunilu majuartarfitsigut aterpoq. Allimik pisoorsuit Grevikkut inaanut. Kiffaatalu meeraq inussiarnersoq asagamiuk erniinnaq mappiuppaa inimut orpiliaqarfimmut iseqatigalugu. Ila tupinnaq. Orpik nerrivillu kisimi tunissutinik ulikkaanngilaq. Inersuulli ilisivii tamarmik ulikkaarpoq. Soorlu takutitassat tupinnartut ilioqqarneqaraangamik. Tassa nukappiarannguup Oscarip Grevip ernerata unnuk tamanna tunissutisiai. Grevip pisoorsuup naalagaaffiani kingornussisussap. Iimunninnguaq kingaattunnguami natikkut maangaartorsuakkut ingerlavoq qajassuangaarluni. Tupigusunnermillu isumalioraluarpoq arnaqquassaat ilisiittut piusuusaartitarigaat. Inersuup naneruuserfippassui qaleriippassuarnik naneruutitallit qilaami nivingasut, naneruutitaat nungujartulersut, iigaanilu qullerpassuit akuttoqatigiikkuutaat ikummarissut. Taamalu inersuaq inngianarsisillugu. Imuunnilli sumit aallartillugit qimerluussavai tamaasa takusinnaajumallugit. Nerrivik atisanik ulikkaarpoq. Allallu sakkutuut qimussersartut atisaat mersukkat illernartunik qillaalasunik pilersukkat. Qaatiguussaa meqqulualimmik timmiartalik nasarlu meqqulik. Qimussiutissaalu aqagu sakkutuutut atisalerluni qimussiutissai. Aputikkullu qamutaasassai annoraaminernik aappallarissuni issiaveqarput iluunngarmik. Tigerillu amianik ulissaqarlutik. Inimullu eqqunneq tattuutigajapput. Kiffarsuullu oqaluttuuppaa iistissaagoq piaqqat marluk Russi nunaanni pisut iistit inersuannut isertippaat. Qamutinunngoq naleqqutivikkamik inequnavipput. Nerrivillu pinnguarpassuarnik ulikkaarpoq. Soorlu niuertarfissuarmi iimunninnguulli isumaliutigineq saperpai meeqqap ataatsip pissai. Kiffarsuarlu aperaa: Uumaanga Uskari qanoq oqarpa? Immaqa nuannaarnermi oqarneq saperunnarsivoq. Kiffarsuup akivaa: Greveerarput nuannaarluanngilaq. Illit ilimagisattut. Ullut ukiullu tamaasa pinnersut takusartagai amerlanermik. Taamaammat makkua tamaasa soqutiginngilai. Aqagumullu qimussernissani kisiat qungujuutigaa. Iimunnilli paasinngilaa sooq nuannaanngimmat tunissutisiani amerlaqisut pillugit. Iimunnillu aappassaanik takusanik qimerlooqqinniarai angutaata nipaa tutsiuppoq qaaqqusilluni. Iimunnilu tuaviorluni majuarpoq inimut juullisiorfimminnut. Iserporlu arni pattagissamut ingereersimasoq angunnilu saniani qeqarluni utaqqigaani. Juullip aallarnernerani tussiutigisartagartik atussallugu. Arnaa nipimi tusarnersumik appippoq, angutaatalu qatitoorpaa tusarneqisumik. Qutsinnermiittoq usornarsigaarli atorpaat. Iimunnillu ilaarpai. Tussiareeramillu angutaata juullip unnuaani inunngortunnguaq atuarpaa. Iimunnip ileqqumisut aalajangiutinngilaa, siornatullu juulliararnerasut inngilinnguup nipaanik pattagissamik ilaarsisumik tusagaqanngittuaaq. Angajoqqaaminillu tunissutisiani eqqaanngilluinnarpai. Nallinnartup Iimunninnguup unnup tamanna nuna matuma piuminartui takusani aalajangiuppallaaramigit. Juullip orpiata uumanartullit qaamarngata uummatinnguaq qaammarsarneq saperpaa. Isumaliutigaa Greveeqqap namminerlu juullimi tunissutisiamik assigiinngissusii. Unnoqqaarmat nuannaarutigigaakkani kunngip pigisaasut amerlatigisuigamigit massakkulli piittunnguusugalerpoq. Angutaatali arnaatalu malugaa tunissutisiani soqutigiunnaarsimagaa nalinginnaralugillu. Grevep inaanut takusaanini killigalugu. Arnaatalu ernituannguani naammagittarnermut perorsarluarniakkani ernumassutigilerpaa oqarami: Immaqa matuma kingorna erninnguatta tunissutinnguaq suna nuannaarluni tigusinnaajunnaarpaa. Arnaalu taama oqarami anersaaruluppoq. Angutaatali nuliannguani oqarfigaa piuaattumik: Anersaarulunna asasara. Maanna qaquguluunniit ilisimassavai Guuti ikiortigalugu uummatinnguani pigileqqikkumaaraa. Misigilerlunilu imminik piittuunerusoqartoq. Taama oqarami angutaata erneq qaaqquaa. Oqarfigaalu pisuttuaqatigiumallugu oqorsarluaqqullugulu. Iimunnilli angunni naalappaa. Massa tupigigaluaqalugu pernarluni unnukkut aneersuaqatigiumamani. Sila pinningaarpoq, ulloriarpassuillu uisorilapput issilluaranilu. Ingerlagami aqqusineq naaggamikku illorsuup teqeqqua uiarpaat illorsuatoqaaginnartorlu tikillugu iserfigaat. Majuartarfippassuit atorpaat, qaliata uigarnani init qummut naggataat matunnguaq tikillugu. Killinganullu unillutik Iimunni angutaata uninngaqquaa. Angutaatali nipaarsaarluni matunnguaq mapperpaa. Iimunnillu takuaa ininnguaq immaqalannguaq ikumasoq tarrajuttuinnaasorlu pinnersaatinnguamilluunniit pigiuminartunnguamilluunniit ilisaqanngitsoq. Matukkut mappersimasukkut Iimunni ilummut isigaaq. Eqqaalerporlu ataasiarluni qanga ininnguamut tassunga iserami. Liina piittoq arnami errorsisartua tassani ineqartoq, nukappiararlu ilisarilerpaa saloqisoq asingasorlu siniffipalaami innangasoq. Qanga arni imminni errorsigaanga aggersartoq puugutannguaq nassarlugu, palasikkut nerisaasa sinnerini aallerluni. Taamanikkut erngiinnaq malunnarpoq peqqissuunngitsoq asingallunilu. Taamaattoq qujanartartoq Iimunnimut qiimasumut ikinngutikkuminarmat silassorillunilu pinnguaqatikkuminarlunilu. Kisiannili siornaanngorporli Iimunnip takugamiuk. Tusaraluarpaa napparsimasoq. Ullulli tamaasa nerisassaanik arnami nassittaraa nalunngikkuyaa. Taamaattorli ikinngutit peqqissut qiimasullu puigortippaat. Ikinngutikkuminaqisoq una Jaakunnguami atilik. Siniffipalaannguamini issiavoq asingangaarluni saaniinnarlu toqup assinga assiginerungajallugu. Sinilluni aatsaat isertoq nalunanngilaq. Isimminilu nuannaangaartut taattulimmik isigaa orpiliannguaq naneruutinnguanik pingasunik naneruutitalik arnami tigummisaa saaminullu pisillugu. Tunissutisiassannguilu sanianiipput ukua. Illerfiusannguaq iipilinik pingasunik imalik kaaginnguarlu. Atuagannguillu 10 ørimik nalillit. Ila pinnissusii, ila pinnissusii, Jaakunnguup oqaatsini utertarlugu arni kiinaagu isigaa qungujulalluni. Arnaatalu qungujulavaa pilluartutut tuppallerluni qitornannguani nuannaartoq isigalugu aperisarpaalu: Nuannaraagit Jaakunnguaq anaananni tunissutisiannguatit? Erninnguullu uuma assannguani paarlallugit arni oqarfigaa: Qaa anaanak, tussiarniarta tussiut juullisiut atorlugu. Tussiartullu malunnartumik ilumoorpalupput, Jaakunnguullu versi nassuittumik atorpaa erneriillu ilungersorlutik juullimik aallarniisut maluginngilaat matortik ikkersisimasoq. Isiginnaartut tusarnaartullu matumik silataaniittut. Palasillu tammarsaarumannginnamigit ilumoorniarneranni Iimunni silammut usseraappaa aterlutillu nipaarsaarlutik majuarnermittut. Illorsuatoqqami anigamik aqqutaani Iimunni oqanngilluinnarpoq isumaliunnguatsiarluni. Iniminnullu iseramik arneq qungasiatigut eqippaa oqarluni: Qujanaq anaanaq asasara, quttavigaakkit Kristusinnguamut aappiullutit. Nerrivimmullu qaamalluartumut ingippoq tiitussallutik. Heimundillu tunissutisiani isigisarpai. Tassuugutsianngormalli nuannaarnerusutut taattoqalerpoq. Puigugajappaalu Greveeqqap pissai. Taamaattorli eqqarsaatai piivinngillat. Ataata, allami suli meeraqarnerpa Jaakup tunissutisiani minnernik tunissutisialinni juullimi? Heimundi oqatuarluni angunni taama aperaa. Angutaata akivaa: Ila aap, angajoqqaat qassiiupput Jaakup tunissutisiaanik minnermilluunniit qitornannguatik pissaqartinnagit. Aammalu piittuunermik qassiit qitornannguatik isumaginngilluinnarpaat. Heimundillu angunni apereqqippaa: Soormi Kristusinnguup pisuup qitornai kisiisa tunissutissanik nassaattarpai juullimi? Angutaata akivaa: Kristusinnguaq annaassisunnguuvoq, maanga nunamut qilammit aqqartoq. Silarsuarmut iluunngarmut juullimi pissaalluni. Meeqqallu tamarmik ilisimavaat angajoqqaamik uummataanut iligaa asanninneq, juullimi meerannguatik nuannaartissinnaaqqullugu. Heimundilu oqarpoq: Piittut meeqqat Guutip nuannaarutissaqartinngilai. Angutaata akivaa: Tassa nuannaarutissaq anneq juullimi. Annaassisussaq inunngortoq meeqqanut annernut minnernullu, pisuunut piittuusunullu. Qanoruna isumaliorpit, erninnguara? Juullip nuannersua Guutip nassiussaa, kia annermi pigaa unnuk manna? Greveeqqalluunniit Jaakunngulluunniit piittup? Heimundinnguaq isumaliummersorami oqarpoq: Immaqa annermik Jaakunnguup pigaa. Heimundillu tunissutisiani tamaasa qimerloorlugit iluarsaatereeramigit kiisa innariartorpoq iniminut. Sequnngeramilu takorloorpaa Greveeqqap perpassui. Takorloorpaalu nukappiaqqap issuma pisoorsuup kiinaa qinigasuni taattulik. Jaakunnguulli taattua eqqissisoq pilluartorlu saamalluartorlu. Taakkuali marluk isumaliutigai. Kiisalu uernalerami juullisiutinnguaq versi atoreeramiuk sinilerpoq. Aqaguani ullaakkut Heimundi makiffissani nallinngitsoq makippoq. Pinnguartaani qilanaarinermik. Massakkut ippassarnik pinnernerusutut ipput. Pisuussutsi isumaliutigaa Jaakunnguup pisaanut assersuutigalugit. Heimundi pinnguarumanani pinnguartaani qimerloorpai. Ilaanik Jaakunnguaq napparsimasoq nuannaarutissarsiumagamiuk pajukkumallugu. Ivinnguarlu nuersagaq immerpaa imaattunik: Qalipaasiutitoqqani pisoqqat, assilissallu qalipaateqanngitsut ippassaq pisami ilai. Sakkutuusannguillu atuakkallu siorna juullimi pisani, matusartunnguarlu kaagini imalik, sinngusissaalu oqortoq, aaqqatissaalu nuersakkat. Puunnguarlu kaffini immerlugu arnaata ilannguppaa. Erninnguani naakkinninniutaanut. Heimundillu nuannaarluni aanniarpai imminut assersuulluni. Kristusinnguaq sinnerlugu piittunnguaq pajunniassagamiuk nuannaarutissaanik ullaakkulluunniit nerinissaq erinigigaluarpaa. Nerereeramillu assuutini ativai oqorsarluni, taamaattorli angutaata arnaataluunniit ilagisinnaanngilaat. Liisatoqqallu Ivinnguaq nassarpaa Liinap matuata silataanut killissalluni. Jaakunnguarlu ippassartut ippoq siniffinnguamini issialluni. Sanianilu nerrivinnguup qaaniippoq orpiutinngua, ippassarlu atuagartaannguaminik arni atuffappaa. Arnaatalu Heimundinnguaq oqarfigaa: Jaakunnguama, qassinimmi taava takujumagaluarpaatit? Ininnguarpulli ajukkunnermik uanga oqarfigineq ajorpakkit. Iimunnillu nassatani puiuleramigit napparsimasunnguaq nuannaarnermik sinngortippoq. Qassiinillu aperisarpaa: Tassa uanga pissakka? Ilumut tamaasa uanga pissakka? Pinnguami qaanut pinnersorpassuit ilioqqarai isigalugu. Iimunnilu inuulerami aatsaat taama nuannaartigisugaq. Qanoq ippit Jaaku? Kiinaagut assaasigullu saluttutigut isigalugu. Napparsimaannarpit ullut tamaasa? Jaakunnguullu arni tusarlernaveersaarlugu nipikitsunnguamik akivaa: Napparsimajunnaalissasimavunga. Unnuit unnuallu tamaasa quersornermi qasuerneq sapertarpunga. Unnuarli quersunngilluinnarama ajorunnaalissasimavunga. Oqaqqipporlu: Unnuaq nuannersorsuarmi sinnattorpunga. Arnaatalu tusalerlugu oqarpoq: Aatsaat oqaluttuunnialeraluaraminga sinnattuminik. Jaakunnguaq oqaluttualerpoq: Sinileriarlunga sinnattorpunga takullugit qanoq juullimi qilammiut nalliuttorsiortartut. Siullermik uanga taartuinnarmiippunga, quppannguakkullu qaamanersuaq takuara, tassuunalu qilammut ammarpoq. Ila pinnersuersuani oqaluttuunneq saperpassi. Nalissaqartinnginnakku. Taavali iserpunga uangalu ajorunnaarluinnarpunga annernartunnguamik misigisaarulluinnarlunga. Iimunnillu apereqqippaa: Inngilinnguimmi takuigit? Jaakunnguup akivaa: Aap, qaqortunik atisaqarput, nerriverujussuaq takinermi isusissaanngitsoq avatangerlugu qeqarput, nerrivissuullu qaani orpiliarpassuit juullisiutissat amerlangaarmata isui isima inorpaat. Suli nunami maani assiginik takusaqanngilanga. Ilaat naneruuterpassuallit, ilaat ataatsimi naneruutillit, ilaallu naneruuteqanngitsut. Inngilerpassuillu qaamanermi uisorilapput orpiliap akornanni. Orpiliallu naneruutaat qamittut ikittaraat siullermerni qaamanerulersillugit. Ilaasalu ikiteqqitaagaluit naneruutaat qamittut ikumasueruttarlutik. Inngilinnguillu ikiterisuugaluit aliasugaartartut. Inngilillu ilaata ornippaanga takutippaangalu orpinnguamik naneruuterpassualimmi qaamangaartumik oqarluni: Jaakunnguaq, tassa illit orpiutit qilammi juullisiutissat. Pinnersareerluni piareersimavoq. Inngilinnguarlu aperaara: Sooq makku orpiit ilaasa naneruutaat qamissimappat ilaallu ikumasueruttarlutik? Inngilinnguullu akivaanga: Takukkit orpiliat kisissaanngitsut. Meeqqanut nunamiusunut piareersimasut qilammi juullisiutissat. Meerannguit nunarsuarmiittut tamarmik orpissaqarput. Tassalu inngilit orpiit naneruutaanik ikiterisut nunami meeqqat ittut paarigamikkik orpiutaallu paarigujaat sumiluunniit nunarsuarmi angalagaluaraangata. Meerannguaq naalattuuppat angajoqqaaminut Guutimullu asannilluni. Angajoqqaaminut asannittut orpiutaa taava qilammi pinnersingaararaaq. Meeqqap eqqarsaataasa Guutimut qullarneri taama pinnerneriartorlutik. Meerannguarli naalanngitsuuppat eqiasuttuuppallu angajoqqaaminut Guutip angajoqqaamilu asannissusia soqutiginagu, taava orpiutaata naneruutaa qamilertortuaannartarput. Kiisalu nungullutik. Inngililu meeqqanik taassuminnga paarsisoq aliasugaararaaq. Ilami alianaqaaq qilammut aqqut nalinaveeraagagu. Taamaammat angajoqqaanaa, Guutip tunigaasi meeqqamik isigisassassinnik sungiusagassassinillu naalannermut asanninnermullu, Guutillu peqqusaasa immikkuussusiinut, maleruaqqusaanut inerteqqutaanullu paasitilluarniaritsi, qilammiittoq orpia qaamangaarluni pinnersingaarlunilu. Taava inngilinnguaq meeqqassinni paarsisoq kipaattoqatigigaassavarsi annermillu qilammi. Ilississaaq angajoqqaat meeqqassinni paarsilluarniarussi tarninnguisigut. Qilammi akissarsiassarsi piareersimassaaq, soorlu meeqqat tamarmik orpissaat piareersimasut qilammi. Iimunni ila nuannissusia asseqanngilaq orpinnguaq juullisiutissara. Qilammi qaamangaarmat ilisimalluarpara naalannassasunga erinittannanga. Qilaa matui uannut mapperserlugit. Napparsimasunnguaq oqaloreerami qasungaarluni akitsiminut nallarpoq. Arnaatalu qianngarmik kiinannguatigut kunippaa. Assannguilu saluttut eqillugit pakkuppaa sakissaminut, soorlu erninnguaminut nassaqqulluni matukkut kajungernartukkut mappersussakkut. Iimunninnguaq nipaarsaarluni anivoq angerlarluni, uummammigullu killisimangaarluni ikinngutinnguani inuutsimigut nallinnaraluartup sinnattungaanit. Ukiortaamili sianersuit sianilermata Liisap ininnguanut illerfinnguaq oqeqisoq anninneqarpoq. Jaakunnguaq angerlarsersoq qilanaarisani orpik juullisiutissani ornillugu. Nukappiararli Iimunni ullormi tassannga aallarnerluni inerluartutut uummateqalerujoq. Puigornaveerlugu ikinngutip piittup sinnattungaa. Tamatumalu kingorna inuunini tamaat apersunngisaannarpoq ima: Sooq meeqqat nunami maani piittut orpimmik juullisiuteqanngillat? Soorlu pisoorsui meeraat pisartut. Aallakaatereerparput 1972-imi immiussaasoq qulequtaqartoq Juullimi naasut tunissutaat. Juullimi atuffassissut atuffassisuulluni Tue Nielsen.